Abale, kumbukirani zimene ine ndinanena. Ndinafotokoza, ndinatumiza maaudio anga awiri, nazifotokozera kuti ine ndine mbusa chani izi ndizi muulamuliro chani, ngati mukukumbukira. Audio yachiwiri ndinanena kuti judiciary kukufunika ma reforms. Ndinagwirizana ndi ganizo la Mbale Mangochi komanso Mbale wa Jeni Bakiri TV ndi ena onse amene akulimbikitsa kunena kuti ku judiciary kukufunika ma reforms. Nde ine ndinapitiriza kulankhula mawu onena kuti pa ma reforms apo sibwino munthu kumchotsa ndi kumpitisa department ina. Munthu uyo ngati ali wononga ku department konse kukaonongeka. Ngati mukukumbukira bwino ndinanena kuti ndikwabwino munthu kumchosa ntchito, boma ilipire ndalama zambiri chifukwa choti yamchosa ntchito, kusiyana kuti ilipire mabiliyoni matriliyoni amene akubwera mu nyengo ngati izi chifukwa cha mistake a majaji ochepa. Muone mene zilili mutsopano. Mwenye uyo afunika ndalama zake. Ndalama zimene boma ingampase mwenye uyo zikukwanisa kulipira ndalama kwa majaji amene achosedwe ntchito. Kuchosedwa ntchito ndi boma sukhala mlandu oti munthu ukasumirenso boma iyayi. Boma laganiza ntchito uchoke chifukwa cha zifukwa zoyenerera machitidwe awa tikuwaona. Milandu sikuyenda mwachilungamo. Kodi inuyo majaji ali ofunika mwa mtundu wanji kuposera ena onse? Ndimafuna ndifunse makamaka anzathu akuboma. Mphunzitsi akakhauti akumapita ku ntchito akumwamowa kawiri katatu mukampasa owning kena kamuma mchosa ntchito. Ndi zifukwa zoyenerera akupita ku ntchito akumwamowa. Ngakhale tu maofesi mamanager ngati sakuchita bwino ntchito amayimitsidwa. Kodi ndimafuna ndifunse kuti kodi majajiwa ndiye aino ake a dziko la Malawi? Majajiwa ndi amene ali ma citizen oyambirira kapena dziko lili m'manja mwawo? Sizikuyenda bwino. Abale anga DPP mukugona tulo. Ulamuliro uli m'manja mwanu, zikaola ndinuyo. Chotsani majaji opusa. Mwachose majaji opusa kayapita ku koti amene alipiridwe ndalama zawo. Ngati koti ingagamule kuti alipireni ndalama chifukwa mwachosa ntchito, ndalama zawo sizingakhale zochuluka dhani zimene Amalawi tifuna tipereke. Amene wapitirizabe kupanga zinthu zowola ndi zonyansa, Malawi akhala pamoto. Mukagona tulo inu ya DPP mukupanga mistake sitikukhulupiriraninso ni. Ndine wa DPP navota DPP, koma zimene zikuchitika zikundinyansa kwambiri. Tapangani zinthu zolongosoka. Inu mukumayang'anira zinthu zikuonongeka ngati chonchi, inu nkumasekerera mukufuna kuti muyendetse chilungamo cha mtundu wanji pamene mukuona kuti zinthu zovunda ngati zikuchitika. Timathothola ndi kuchosa munthu amene alibe ntchito akapita ku koti ngati milandu ingamukomere. Sinde kuti ndalama zimene boma ingamulipire ndizofanana ndi zimene boma lifuna kulipira kwa mwenye ngati uyu. Mwangogona tulo mwina maaudio ya mmango akwirira. Pititsani koyenerera kwa anthu ochangamuka osati anthu opusa, anthu amene mukungodya ndalama kumangolandira ziphuphu. Ayi tatopa nanu.